السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kita sampai muka surat 351, kisah Nabi Ismail alaihi salam dalam Al-Quran. Jadi peringkat paling bawah sekali, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 85 dan 86 ya. Surah Al-Anbiya. Allah kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa Ismail wa Idris wa dzal kifli kullum minas sabirin. Dan Nabi Ismail, Idris dan Zulkifli semuanya adalah daripada orang-orang yang sabar. Dan Allah kata wa adkhalnahum fi rahmatina, dan kami masukkan mereka ke dalam rahmat kami. Innahum minas salihin, sesungguhnya mereka termasuk dari kalangan orang-orang yang saleh, okay? Orang-orang yang baik. Kemudian Allah berfirman lagi dalam surah An-Nisa, tetap balik surah An-Nisa ayat 163. Allah kata, Allah berfirman, sesungguhnya kami mewahyukan kepadamu hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kami telah wahyukan, kama auhayna ila Nuhin, kepada Nuh alaihi salam, wan nabiyyin alaihimus salatu wassalamu ala nabiyyina salawatullahi wa salamuhu min ba'dihi, daripada selepasnya, selepas Nabi Nuh alaihi salam. Dhamir itu kembali kepada Nabi Nuh. Dhamir ini kembali pada yang paling dekat lah. Dan kami telah wahyukan ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub. Dan kami telah wahyukan kepada Ibrahim dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub. Wal asbat, yakni al-asbat maknanya keturunan di bawah lah. Keturunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Wa Isa dan Nabi Isa. Wa Ayyuba, Nabi Ayyub, wa Yunus, Nabi Yunus, wa Harun dan Nabi Harun, wa Sulaiman dan Nabi Sulaiman, wa ataina Dawud Zabura, dan kami berikan kepada Daud itu kitab Zabur. Kemudian Allah sebut lagi ayat yang serupa juga disebutkan dalam surah lainnya iaitu surah Al-Baqarah ayat 136. Tengok Al-Baqarah 136. Tadi 163 kan? Ini 136. Balik sikit. Qulu, naklah kamu semua katakan, amanna, kami telah beriman, billahi, dengan Allah, wa ma unzila ilaina, dan apa yang telah diturunkan kepada kami, wa ma, dan apa yang unzila, telah diturunkan kepada Ibrahim dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub, wal asbati, dan anak cucu Nabi Ibrahim, ya, wa ma utiya Musa wa Isa, dan apa yang telah diberikan kepada Nabi Musa dan Nabi Isa, dan apa yang telah diberikan kepada para nabi min rabbihim, daripada Tuhan mereka, la nufarriqu, kami tidak membeza-bezakan, baina ahadin minhum, di antara seorang pun di kalangan mereka, wa nahnu lahu muslimun, dan kami baginya adalah orang-orang yang menyerah diri. Kemudian Allah berfirman lagi dalam surah Al-Baqarah 140, 3 ayat selepas ni kan, 4 ayat selepas tu 140. Mana dia Allah berfirman, am taquluna, adakah kamu semua hendak berkata, yakni orang-orang Yahudi dan Nasrani, kan? Kamu semua ni orang Yahudi dan Nasrani, adakah kamu semua hendak berkata, inna Ibrahim, bahawa Nabi Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak cucunya, kanu, mereka itulah Yahudi ataupun Nasrani, adakah kamu nak kata macam tu? Qul, katakanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum, adakah kamu semua, a'lamu amillah, lebih mengetahui atau Allah lebih mengetahui? Wa man azlamu, siapakah yang terlebih zalim, mimman katama, daripada mereka yang menyembunyikan syahadatan, itu persaksian, indahu, di sisinya, minallahi, daripada Allah. Mereka Yahudi Nasrani betul dah, ulama-ulama mereka, tapi mereka menyembunyikan kebenaran, dan mereka lah manusia paling zalim tadi. Wa mallahu bighafilin, dan tidaklah Allah itu ghafil, lalai, kan? Hamma ta'malun, tentang apa yang kamu semua ta'malun, kerjakan. Ini yang Allah sebut dalam beberapa ayat, dalam beberapa surah dalam Al-Quran, cerita tentang kaitan dengan Nabi Ismail
alaihi salatu wassalam ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Kemudian sifat-sifat dan keistimewaan Nabi Ismail alaihi salam. Apa sifat dan keistimewaan Nabi Ismail? Allah Subhanahu wa taala menyebut sifat-sifat baik untuk Ismail, menjadikannya sebagai nabi dan utusannya, membebaskannya dari semua tuduhan orang-orang bodoh dan memerintahkannya untuk beriman kepada apa yang telah Allah turunkan kepada hamba-hambanya yang beriman, yakni para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam sebelumnya. Ulama nasab ni keturunan lah, ulama yang mereka berusaha mengkaji tentang nasab keturunan seseorang. Dan sejarah peperangan menyebutkan Ismail adalah orang pertama yang naik kuda. Sebelumnya kuda termasuk haiwan liar. Lalu dijinakkan Ismail dan dia tunggangi. Sa'id bin Yahya Al-Umawi menuturkan dalam Al-Maghazi, seorang Syekh Quraisy bercerita kepada kami, Abdul Malik bin Abdul Aziz bercerita kepada kami dari Abdullah bin Umar, Rasulullah bersabda, pergunakan kuda sebagai tunggangan. Naiklah secara bergantian kerana ia adalah warisan ayah kalian, yakni Ismail. Ya, di sini tak disebut tentang kesahihan sanad tadi lah. Haiwan yang satu ini sebelumnya termasuk haiwan liar. Lalu Ismail memanjatkan doa mustajab agar kuda bisa dijinak. Doanya dimakbulkan. Ismail adalah orang pertama yang berbicara menggunakan bahasa Arab yang fasih. Nabi Ismail alaihissalam orang pertama yang bercakap dalam bahasa Arab yang fasih. Okay? Sebab Nabi Ibrahim alaihissalam bukan bahasa Arab. Nabi Ismail bukan bahasa Arab. Ya? Jadi Nabi Ibrahim tidak bercakap dalam bahasa Arab. Cumanya Nabi Ismail dia duduk dengan bahasa Arab tadi, berkahwin dengan keluarga daripada suku Arab tu. Maka di situ maknanya dia mempelajari bahasa Arab daripada bahasa Arab Aribah daripada kabilah Jurhum. Okay? Hamalik dan Yaman yang singgah dekat Ismail Mekah. Di Mekah mereka termasuk bangsa Arab terdahulu sebelum Nabi Ibrahim Al-Khalil alaihissalam. Al-Umawi meriwayatkan daripada Ali bin Mughirah, daripada Abu Ubaidah, Masma' bin Malik dari Muhammad bin Ali bin Husain dari ayahnya, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, orang pertama yang berbicara dengan bahasa Arab dengan fasih adalah Ismail saat dia berusia 14 tahun. Jadi mana gitu. Jadi kita kena belajarlah bahasa Arab kan. Macam kamu para pelajar, kalau kamu tak belajar hari ni, bila kamu nak belajar? Kalau kamu tak praktis hari ni, bila kamu nak praktis bahasa Arab? Sepatutnya kelas kita ni dah patut digunakan bahasa Arab kan. Sebablah, maknanya dia kita tak boleh hari ni. Kita akan boleh belajar tu maknanya dia makan masa. Saya Ustaz teringat dulu Ustaz belajar di Pakistan, bukan di negeri Arab. Belajar di Pakistan yang mengajar kita, guru kita orang Pakistan ada, orang Arab pun ada, Mesir kan. Kemudian orang putih pun ada guru. Tapi bahasa pengantar dia semua bahasa Arab. Tapi dia belajar di Pakistan. Orang Pakistan cakap Arab. Kita pergi belajar bahasa Arab ke orang Pakistan. Ya. Jadi maknanya tapi itulah hari-hari penggunaan sebab kita para pelajar dalam kelas tu daripada berbagai bangsa. Kan? Kita boleh katakan daripada Malaysia, Thailand, mana lagi? Afrika, Filipina, kan lagi. Hatta daripada Britain pun ada juga orang belajar datang. Jadi mana kita interaksi dalam bahasa Arab. Jadi sebenarnya kita sama-sama Melayu pun boleh cakap bahasa Arab. Boleh ya. Dan Ustaz teringat guru Ustaz dah meninggal rahimahullah. Dulu masa Ustaz belajar macam kamu dulu, umur dalam 17 tahun macam tu. Kan? Ustaz belajar. Jadi guru Ustaz ni dia tak pernah pergi belajar di Mesir, tak pernah pergi belajar di Madinah, tak pernah belajar di mana-mana. Tapi dia fasih berbahasa Arab. Dia sangat fasih bahasa Arab. Jadi kami tanya rahsia dia, Ustaz, apa rahsia Ustaz dapat belajar bercakap bahasa Arab dengan begitu fasih? Kan? Dia kata, ya akhi, dia kata, Ana belajar bahasa Arab. Dia belajar dulu kan mutalaah kecil, buku kitab mutalaah kecil tu kan. Ini di kedai-kedai Arab, kedai-kedai jual kita Arab adalah buku kecil bahasa Arab tu mutalaah atau mahfuzah. Ini kita keluar tajuk sikit sebagai anak-anak kita nak sebut, bila sebut tentang bahasa Arab ni. Kan?
Jadi cerita pengalaman supaya beri semangat pada kamu semua murid-murid yang belajar bahasa Arab, cakap Arab. Okey. Dia kan di kelas macam ni lah, bukan semua nak cakap Arab. Dia buat macam mana bila dah tak ada orang nak cakap Arab? Dia buat macam mana tak tahu. Bila dia balik rumah, kan? Dia ambil satu cermin kat depan dia, cermin tak kat depan dia, maka dia hafal. Dia hafal apa nama tu? Perbualan bahasa Arab tadi kan. Perbualan ada yang tanya, ada yang jawab, tanya ada jawab. Okey, dia hafal yang tu. Dia hafal apa pun dia cakap dengan cermin. Dia kata, "Ya Ahmad." "Naam." Ahmad jawab. "Kaifal hal?" "Alhamdulillah, ana bi khair." Dia hafal kan, dia yang bertanya, dia yang jawab. Hari-hari dia buat macam tu. Akhirnya dia jadi fasih. Jadi kami tengok Allah begitu bersungguh-sungguh dia. Tapi maknanya bila Ustaz pergi Pakistan, Ustaz nak balik, jumpa dia pula. Bila kita jumpa dia pula, kita terus speaking lah, cakap Arab. Dulu kita tak boleh cakap Arab. Okey. Bila Ustaz balik ke tempat tu dia, kita jumpa dia cakap Arab ni, masya-Allah. Kali kedua balik dia meninggal lah. Rahimahullah. Allahumma ighfir lahu. Kan, tapi kita belajar dulu belajar pondok, bukan belajar sunnah lah, tak belajar sunnah pun. Tapi nak ceritanya bahasa Arab tadi kamu boleh belajar. Kan? Cakap dengan kawan-kawan, jangan malu. Macam bahasa Inggeris kan, bahasa Inggeris orang tak malu cakap bahasa Inggeris. Sama-sama mereka dalam family pun cakap bahasa Inggeris kan. Tapi itulah dia bahasa Arab ni tu, bahasa Al-Quran, bahasa yang terhebat, terkaya di dunia. Tapi tak ada dalil yang kata bahasa Arab tu bahasa syurga, tak ada dalil. Orang kata bahasa Arab bahasa syurga, tak, mana ada hadis sebut bahasa Arab bahasa syurga, tak ada. Tak ada hadis yang sahih. Di syurga bahasa apa? Wallahu ta'ala a'lam. Nanti masuk syurga baru kita tahu nak cakap apa. Faham tak? Okey, kita kembali kepada kita tadi maknanya gitu. Nabi Ismail sejak usia 14 tahun. Jadi kamu boleh start pada sekarang. Hafal. Ambil buku satu, hafal. InsyaAllah hari ni berapa baris, cakap seterusnya. Yunus kemudian berkata padanya, "Kau benar wahai Abu Sayyar. Seperti itulah yang diceritakan Abu Jara padaku." Okey. Kemudian tajuk kita isteri Nabi Ismail. Siapa isteri Nabi Ismail alaihissalam? Telah kami sampaikan sebelumnya bahawa ketika Ismail beranjak dewasa, dia menikah dengan seorang wanita daripada Amalek. Lalu ayahnya Nabi Ibrahim alaihissalam memerintahkannya agar menceraikan isterinya. Kenapa? Kalau kita baca dalam sirah tu, Allah Alam tentang kesahihannya, tapi ditulis dalam kitab Jarrahiyah Makhtum, kitab sirah ditulis ketika Nabi Ibrahim AS datang ziarah kan, Nabi Ismail AS, dia dah besar, kahwin tu. Lepas Ismail tak ada kan, dia tanya isteri dia macam mana kehidupan dia, kehidupan kami susah kan, begini dia mengadu. Maka Nabi Ibrahim kata tak apalah, dia nak pergi, nanti kalau suami balik kesalahan dekat dia, beritahu dekat dia suruh tukar bendul pintu rumah dia. Maksudnya bila dia balik, isteri dia beritahu dia faham lah tu ayah dia, dan ayah dia suruh ceraikan isteri dia. Maka diceraikan, maka dikahwin kali kedua lah. Al-Umawi menyatakan wanita ini maksud adalah Umarah bin Sa'ad bin Usamah bin Aqil al-Amaliqi. Setelah itu Ismail menikah dengan wanita lain. Lalu Ibrahim memerintahkan untuk meneruskan kehidupan rumah tangga bersamanya. Wanita ini adalah Sayyidah binti Madhah bin Amr al-Juhumi. Ada menyatakan Sayyidah ini adalah isteri ketiga. Sayyidah kemudian melahirkan 12 anak lelaki untuk Ismail. Muhammad bin Ishaq menyebut nama-nama mereka. Ya, Nabit, Qaidar, Zabil, Maitha, Masma', Mashi, Dusha, Arar, Yathur, Nabashi, Thayma, Qaidama. Seperti itulah disebutkan ahli kitab ni dalam hadis tak sebut ni, dalam hadis Nabi tak sebut nama-nama ni semua dalam ahli kitab, dalam kitab Taurat ataupun kitab Injil kan. Disebut oleh Yahudi dan Nasrani dengan nama-nama ini. Ini cerita Israeliat lah. Menurut kitab mereka, ke-12 anak ini diberitakan akan menjadi orang besar. Hanya saja mereka berdusta. Mereka ni ahli kitab lah, berdusta terkait penakwilan ini. Okay? Ismail adalah seorang rasul yang diutus untuk penduduk Mekah dan sekitarnya, seperti kabilah-kabilah Jurhum, Amalek dan penduduk Yaman. Menjelang kematian, Nabi Ismail AS berwasiat kepada saudaranya iaitu Ishaq untuk menikahkan putrinya. Kan? Jadi wali lah. Wali. Nasimah dengan keponakannya, dengan sepupu dia lah. Sepupu dia. Aish bin Ishaq. Maknanya Nabi Ismail suruh Ishaq kahwinkan anak perempuan dia dengan anak dia. Kemudian Nasimah melahirkan calon keturunan Romawi konon. Mereka ini adalah Bani Asfar. Kerana kulit Aish yang berwarna kuning.
Nasimah juga melahirkan calon keturunan Yunani, juga dari keturunan Aish. Menurut sumber lain dari keduanya, Ibnu Jarir tidak memberi komentar dalam hal ini. Nabi Ismail AS dimakamkan di Hijr bersama ibunya Hajar dalam usia 137 tahun. Begitu. Diriwayatkan daripada Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, dia menuturkan Ismail mengadukan udara panas Mekah kepada Rabbnya Azza wa Jalla. Lalu Allah mewahyukan kepadanya, sungguh aku akan membukakan sebuah pintu syurga ke tempat kau dimakamkan. Udaranya sampai kepadamu hingga hari kiamat. Nasab Arab Hijaz secara keseluruhan merujuk kepada kedua anak Ismail, Nabit dan Qaidar. Ya. Ini bahasa Arab Hijaz lah. Okay, maksudnya merujuk kepada keturunan Nabi Ismail, sebelah anak dia Nabit dan Qaidar. Kemudian pasal kedua pula, kisah Ishaq bin Ibrahim, orang mulia dan orang mulia. Orang mulia anak kepada orang mulia. Tadi kisah Nabi Ismail. Ini kisah adik dia pula, kisah Nabi Ishaq alaihi salam. Baik, seperti telah kami sampaikan sebelumnya, Ishaq lahir saat ayahnya telah berusia 100 tahun. Oh, lama 100 tahun. Tepat 14 tahun setelah kelahiran saudaranya Ismail. Sarah ibunya berusia 90 tahun saat diberi khabar gembira berupa kelahiran Ishaq. Ini dalam firman Allah Ta'ala dalam surah As-Saffat ayat 112. Surah As-Saffat, kita lihat. As-Saffat. Wabasyarnahu, dan kami sampaikan khabar gembira kepadanya, kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, bi Ishaq, dengan anak yang bernama Ishaq. Nabiyan, seorang Nabi, minas salihin, daripada kalangan orang-orang yang salih. Wa barakna alaihi, dan kami telah berkati atasnya, atas Nabi Ibrahim alaihissalam. Wa ala Ishaqa, dan di atas Ishaq kami berkati. Wa min dzurriyyatihima, daripada zuriat mereka berdua, muhsin, ada orang yang berbuat baik, wa zalimun li nafsihi, dan ada orang yang menzalimi dirinya, mubin, dengan jelas dan nyata. Okay. Allah Subhanahu wa taala memuji Ishaq dalam Al-Quran. Telah kami sampaikan sebelumnya, ya, melalui hadis Abu Hurairah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang mulia, anak orang mulia, okay. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihimussalam. Baik, Nabi Ishaq mana dapat nama Nabi Yaqub kan? Yaqub dia dapat anak nama Nabi Yusuf alaihissalam. Baik, ahli kitab menyebutkan bahawa saat Ishaq menikahi Rafiqah binti Batwabil, saat ayahnya masih hidup, usianya saat itu mencapai 40 tahun. Ya. Rafiqah mandul. Lalu Ishaq berdoa kepada Allah untuknya. Ia kemudian hamil, lalu melahirkan dua anak kembar. Anak yang pertama bernama Aish, yang oleh orang Arab disebut Aish, nenek moyang bangsa Romawi. Dan yang kedua bernama Yaqub, disebut Yaqub, yang kalau diterjemahkan berarti belakangan. Yaqub ni maksudnya selepas itu. Kerana ia lahir setelah saudaranya, dia inilah Israel. Dia inilah yang Nabi Yaqub Israel, asal usul nasab Bani Israel sampai sekarang ni kan. Ada tu keturunan Nabi Yaqub alaihissalam bin Ishaq bin Ibrahim. Gitu. Ahli kitab menyatakan Ishaq lebih mencintai Aish daripada Yaqub. Kerana Aish adalah anak pertama. Ibunya Rafiqah lebih mencintai Yaqub kerana dia anak bongsu. Ini semua Israeliat. Israeliat. Mereka juga menuturkan saat Ishaq tua dan pandangannya lemah, dia menginginkan sebuah makanan. Lalu menyuruh anaknya Aish agar pergi berburu haiwan untuk kemudian dimasak. Ini cerita Israeliat ni. Ya. Lalu ia doakan keberkahannya. Aish memang gemar berburu. Aish pun pergi berburu. Setelah itu ibunya Rafiqah menyuruh anaknya Yaqub untuk menyembelih dua domba terbaik miliknya dan membuatkan makanan seperti yang diinginkan ayahnya. Yaqub datang kepada ayahnya sebelum kakaknya.
kakaknya abang lah. Kakak ni abang dia lah. Orang Indonesia ni kakak ni abang. Agar dia mendapat doa berkah ayahnya, ibunya Rafiqah mengenakan pakaian milik kakaknya padanya. Dua lengan lehernya dibalut ibunya dengan kulit kedua domba tersebut. Kerana Aish memiliki bulu yang lebat, sementara Yaqub tidak. Ini cerita Israeliat. Karutnya kan. Kan? Adakah Nabi bersifat macam tu kan? Saat Yaqub datang dan menyuguhkan makanan itu, ayah bertanya, kamu siapa? Kan? Yaqub ni, ayah dia siapa dia? Ishaq lah. Aku anakmu. Maksudnya ayah dia tak nampak lah mata dah. Jawab Yaqub. Ishaq kemudian merangkul dan merabanya. Merangkul ni memeluk lah. Dan merabanya. Setelah itu dia berkata suaranya seperti suara Yaqub. Namun bentuk tubuh dan pakaiannya seperti Aish. Setelah memakan makanan yang diberikan, Yaqub Ishaq mendoakan. Semoga anaknya yang dikira Aish padahal Yaqub itu menjadi anak yang paling mulia, paling besar dan juga keturunannya nanti serta semoga rezeki dan anaknya banyak. Ini cerita Israeliat, Pak Israel yang buat cerita ni. Kan? Dia nak cerita kelebihan dia lah, keturunan dia begitu. Sebab tu dia berkata kami adalah anak-anak Allah ataupun jemaah Allah yang terpilih. Setelah Yaqub keluar, kakaknya Aish datang dengan membawa makanan seperti yang diperintahkan ayahnya dan menyuguhkan makanan itu padanya. Ishaq bertanya, apa ini wahai anakku? Aish menjawab, ini makanan yang ayah inginkan. Ishaq berkata, bukankah tadi kau sudah datang membawa makanan itu? Sebagaimana sudah aku makan lalu aku berdoa untukmu. Aish menjawab, tidak demi Allah. Aish sedar lalu dia sudah dahului adik-adiknya hingga ia berasa sedih sekali terhadap adiknya itu. Apa cerita ni? Ya? Tak layak bagi seorang Nabi jadi cerita begini. Ahli kitab menyebutkan Aish berjanji akan membunuh Yaqub. Gila tak gila cerita ni? Ini Yahudi berencana berbuat cerita ni kan. Israeliat. Macam-macam dalam kitab mereka ni. Kitab mereka ni tuduh Nabi berzina dengan anak mereka ada. Buat ni. Yahudi ni. Na'udzubillah. Aish berjanji akan membunuh Yaqub setelah ayah mereka berdua meninggal dunia. Aish meminta ayahnya untuk berdoa lagi untuknya agar anak keturunannya nanti menjadi orang-orang kuat di dunia. Rezeki dan buah-buahan mereka melimpah. Saat ibunya mendengar ajaran yang disampaikan Aish pada adiknya, dia menyuruh Yaqub agar pergi ke tempat saudaranya, Laban di Haran. Dia menetap di sana hingga amarah kakaknya mereda serta menikah dengan salah satu puteri saudaranya itu. Ibnu Yaqub kemudian berkata pada suaminya Ishaq agar menyuruh Yaqub ke Haran. Menyampaikan wasiat dan berdoa untuknya, Yaqub menyanggupi permintaan isterinya itu. Israeliat tau. Yaqub kemudian pergi meninggalkan tempat mereka pada sore hari. Petang hari lah. Ia ke halaman lalu tidur di sebuah tempat. Ia mengambil sebongkah batu dan letakkan di bawah kepalanya kemudian tidur. Dalam tidurnya, ia bermimpi melihat sebuah tangga terpasang daripada langit ke bumi. Para malaikat naik dan turun melalui tangga itu. Rabb Tabaraka wa Ta'ala berbicara padanya. Ia berfirman, sungguh aku memberkahimu, memperbanyak keturunanmu dan aku jadikan bumi ini untukmu serta keturunanmu sepeninggalmu nanti. Tengoklah hari ni Yahudi kan. Dia pun ikut suka dia pun lah tak ambil tanah siapa pun. Sebab dia kata bumi ni ada apa punya. Kan? Bumi ni apa punya. Jadi dia rampas hak siapa pun. Rumah orang ke, tanah orang ke, kebun orang ke, dia pun ambil macam tu je. Macam dekat Palestin tu kan. Dia pun ambil lah sebab dia kata ni lagu ni lah dia kata. Bumi ni milik kamu dan milik keturunanmu. Jadi kita ni keturunan, itulah dia kata Yaqub tadi. Maka atas bumi ni semua milik kita. Dan manusia selain bangsa Yahudi ni adalah goyim macam tu lah. Macam makhluk yang boleh dibunuh. Kan? Ataupun anjing dan babi macam tu lah pada dia pun punya tanggapan manusia selain daripada Yahudi. Sebab tu mana ada bangsa lain boleh masuk Yahudi. Kan? Tak ada bangsa lain yang boleh masuk Yahudi. Ikut Yahudi boleh lah, masuk Yahudi tak boleh, tak diterima. Menganut Yahudi tak boleh. Ikut Yahudi boleh lah. Itu Yahudi nak supaya manusia semua jadi hamba mereka. Dan itulah yang tekad dia pun. Daripada bangsa Yahudi adalah hamba bagi Yahudi. Baik, saat bangun Yaqub merasa senang kerana mimpinya itu dan bernazar kepada Allah jika ia bisa pulang ke keluarganya dengan selamat, dia akan mendirikan sebuah tempat ibadat untuk Allah Azza wa Jalla di tempat tersebut. Dan seluruh rezeki yang Allah berikan padanya sepersepuluhnya ia akan diserahkan untuk Allah. Yaqub kemudian menghampiri batu itu lalu dia memberi tanda dengan minyak. Memberi nama tempat itu sebagai Baitul, artinya Baitullah. Itulah tempat Baitul Maqdis. Saat ini
yang dibangun oleh Yaqub berikutnya seperti yang akan dijelaskan selanjutnya. Baitul Maqdis sekarang ni kan. Setelah Yaqub menemui pamannya di Haran, pamannya memiliki 2 anak perempuan. Paman ni 4 saudara lah. Yang sulung Laya dan adiknya bernama Rahil. Rahil lebih cantik dari kakaknya. Yaqub kemudian meminta pamannya agar menikahkan Rahil dengannya. Pamannya menerima permintaan Yaqub itu dengan syarat Yaqub harus mengembalakan kambing miliknya selama 7 tahun. Setelah batas waktu tersebut berlalu, pamannya Laban membuat jamuan makanan dan mengumpulkan orang-orang untuk makan. Dia menikahkan putrinya yang sulung, Laya. Laya memiliki pandangan lemah dan berwajah buruk. Pada pagi harinya ternyata dinikahi Yaqub adalah Laya. Yaqub kemudian berkata kepada pamannya, apakah engkau mengkhianatiku? Aku hanya meminang Rahil. Laban berkata, menikahkan anak perempuan yang lebih muda sebelum kakaknya bukan tradisi kami. Jika kau ingin menikahi adiknya, silakan kau kembali mengembala kambing selama 7 tahun lagi. Setelah itu, aku akan kamu dengan adiknya. Macam mana cerita ni? Seorang yang soleh, Nabi semua jadi macam ni kan? Israeliat, cerita ni macam ni. Yaqub kembali mengembala kambing selama 7 tahun. Setelah itu dinikahkan dengan adik isterinya, Rahil. Saat itu menikahi 2 wanita bersaudara. Lazim berlaku dalam agama mereka. Dulu boleh lah, zaman dulu. Sebelum syariat Nabi kita tak boleh lah. Sallallahu alaihi wasallam. Namun kemudian aturan ini dihapus oleh syariat Taurat. Ini saja sudah cukup menunjukkan adanya nasakh. Kerana perbuatan Yaqub tersebut menunjukkan bahawa menikahi 2 wanita bersaudara diperbolehkan. Kerana Yaqub itu adalah maksum. Laban kemudian memberikan seorang budak wanita untuk masing-masing dari kedua putrinya. Lalu Laban memberi Laya seorang budak wanita bernama Zulfa. Rahil diberi seorang budak wanita bernama Balha. Allah menghiburkan kelemahan fizik Laya dengan memberikan sejumlah anak untuknya. Ia adalah isteri pertama yang melahirkan anak untuk Yaqub. Anak-anaknya bernama Wabil, Sam'un, Lawai, kemudian Yahuza. Saat itu Rahil cemburu kerana ia tidak bisa hamil. Rahil kemudian menyerahkan budak wanita miliknya Balha kepada Yaqub. Yaqub menggauli budak wanita tersebut lalu hamil dan melahirkan seorang anak yang diberi nama Nifatali. Laya kemudian menyerahkan budak wanita miliknya Zulfa kepada Yaqub, lalu Zulfa melahirkan anak-anak Yaqub, Jad, Ashir dan 2 anak lelaki yang lain. Setelah itu Laya juga hamil dan melahirkan anak kelima yang bernama Isakhar. Setelah itu Laya hamil lagi dan melahirkan anak keenam yang bernama Zablun. Selanjutnya hamil lagi dan melahirkan seorang putri yang diberi nama Dina. Dengan demikian Laya memiliki 7 anak daripada Yaqub. Rahil kemudian berdoa kepada Allah memohon kepadanya agar diberi seorang anak daripada Yaqub. Allah mendengar dan mengabulkan doanya. Rahil akhirnya mengandung dari Yaqub lalu melahirkan seorang anak lelaki agung, mulia dan tampan yang diberi nama Yusuf. Nabi Yusuf alaihissalam. Semua peristiwa di atas terjadi saat mereka berada di tanah Haran saat Yaqub mengembalakan kambing milik pamannya selama 6 tahun. Setelah sebelumnya mengembala selama 7 tahun. Setelah ia menikahi 2 puteri pamannya, dengan demikian Yaqub tinggal di Haran selama 20 tahun. Yaqub kemudian meminta pamannya Laban untuk mengizinkannya pulang menengok keluarganya. Pamannya berkata, sungguh aku mendapatkan berkah karenamu. Silakan kau meminta sebahagian harta seperti yang kau mahu. Yaqub mengatakan, berikan aku anak kambing berwarna campuran di antara kambing-kambing milik paman yang lahir tahun ini. Anak kambing berwarna hitam dan putih, anak kambing berwarna kelabu dan kambing bandut putih tanpa tanduk. Baik, kata pamannya. Ini semua cerita dalam cerita ahli kitab lah, bukan dalam hadis. Israeliat ni. Anak-anak Laban kemudian menghampiri kambing-kambing sang ayah, kemudian mengambil kambing-kambing dengan ciri seperti itu. Agar tidak ada bayi yang lahir dengan ciri tersebut. Mereka membawa kambing-kambing itu sejauh perjalanan 3 hari. Ahli kitab menyebutkan Yaqub kemudian mengambil dahan pohon badam yang masih basah dan berwarna putih. Lalu ia teliti, ia pasang di tempat-tempat minum kambing-kambing miliknya agar semua kambing melihat dahan tersebut kaget terkejutlah. Sehingga anak-anak yang ada dalam kandungannya bergerak sehingga warna anak-anaknya sama seperti induknya. Ini merupakan kejadian-kejadian luar biasa dan termasuk dalam rangkaian mukjizat. Yaqub akhirnya memiliki sekali kambing, haiwan ternak dan budak yang hamba lah. Wajah paman dan anak-anak berubah kerana hal itu, seakan akan mereka merasa sesak dada kerananya. Apa cerita ni kan? Cerita tentang
contohkan tak sepatutnya bagi seorang Nabi. Tapi itulah dia contoh Israeliat yang diriwayatkan oleh Bani Israel dalam kitab-kitab mereka. Banyak kan contoh-contoh bohong dan contoh-contoh karut lah yang mereka reka-reka tadi. Kemudian Nabi Yaqub AS kembali ke kampung halaman. Allah mewahyukan kepada Yaqub untuk kembali ke negeri ayah dan kaumnya. Allah berjanji ia akan selalu bersama ayahnya. Ya. Yaqub kemudian menyampaikan wahyu itu kepada keluarganya. Mereka pun segera menurutnya. Akhirnya Yaqub membawa keluarganya dan harta benda miliknya pulang. Saat itu Rahil mencuri berhala-berhala milik ayahnya. Itu pula. Setelah Yaqub dan keluarga keluar daripada batas negeri Laban dan kaumnya menyusul, sesudah bertemu Yaqub, Laban menegur Yaqub kerana pergi tanpa sepengetahuannya. Kenapa tidak memberitahu terlebih dahulu agar Yaqub dan keluarga dihantar dengan meriah, penuh taburan bunga dan tabuhan gendang, agar Laban bisa melepas kepergian kedua puteri dan cucunya. Laban juga menanyakan kenapa mereka juga membawa berhala-berhala miliknya. Ya. Yaqub tidak tahu menahu tentang berhala itu. Yaqub memungkiri jika dikatakan telah mengambil berhala-berhala milik pamannya itu. Akhirnya Laban masuk ke tempat anak-anaknya dan budak-budak mereka untuk menggeledah, tapi tidak menemukan apa-apa pun. Rahil memang menyembunyikan berhala-berhala di bawah pelana unta yang ia duduki. Dia tidak mau berdiri dan beralasan sedang haid, sehingga Laban tidak menemukan berhala-berhala itu. Saat itu Laban dan Yaqub membuat kesepakatan di sebuah tempat bernama Jal'ad. Yaqub disyaratkan untuk tidak memperlakukan puteri-puterinya secara hina, tidak boleh menikah lagi dan tidak boleh melangkah lebih jauh menuju negeri lain. Laban sendiri ataupun Yaqub diharuskan membuat jamuan makanan untuk dimakan secara bersama-sama. Boleh satu sama lain saling berpisah dan kembali ke negeri masing-masing. Ini cerita dalam kitab Yahudi Nasrani lah ni. Israeliat. Nabi Yaqub disambut oleh Aish dengan 400 tentera. Itu dia. Setelah Yaqub berada dekat di tanah Sir, kan? Nama sebuah gunung di Palestin, para malaikat menyambut kedatangannya. Yaqub kemudian mengirim baju selimut untuk kakaknya Aish. Namun baju itu dikembalikan kepada Yaqub. Sekaligus diberitahu bahawa kakaknya Aish pergi menghampirinya bersama 400 prajurit. Ya. Yaqub mau mendengar berita itu, takut mendengar berita itu, kemudian berdoa kepada Allah, memohon sepenuh hati dan merendahkan diri kepadanya, memohon agar janji yang ia sampaikan segera ia tunaikan. Juga memohon agar menangkal keburukan kakaknya. Yaqub telah mempersiapkan hadiah besar untuk kakaknya berupa 200 ekor kambing, 20 kambing bandut, 200 biri-biri betina, 20 domba, 30 kambing yang kantung susunya berisi penuh, 40 sapi, 20 kerbau dan 10 keldai. Yaqub menyuruh budak-budak miliknya untuk, budak-budak ni hamba lah, untuk menggiring setiap haiwan-haiwan tersebut secara terpisah dan setiap rombongan di sela jarak tertentu. Saat mereka bertemu Aish dan Aish bertanya, kamu budak milik siapa? Dan milik siapa haiwan-haiwan yang kau bawa ini? Hendaklah dijawab, milik Yaqub. Tuanku menghadiahkan haiwan-haiwan ternak ini untuk Aish. Budak berikutnya harus mengatakan seperti itu juga. Seperti itu juga budak berikutnya. Dan seterusnya mereka semua mengatakan ia akan datang setelah kami. Yaqub terlambat jauh di belakang bersama 2 isteri, 2 budak wanita dan 11 anaknya sejauh. Yaqub berjalan pada malam hari dan bersembunyi pada siang hari. Pada waktu fajar malam kedua, seorang malaikat dalam wujud seorang lelaki muncul di hadapan Yaqub AS. Yaqub mengira bahawa ia seorang biasa, lalu ia menghampirinya untuk diajak bergulat. Gusti. Nabi Yaqub ajak malaikat tadi Gusti. Itulah Gusti. Wrestling. Sebelah kitab ni lah, apa nama ni, ada kitab ni, Israel. Dan dia kalahkan. Maksudnya dia boleh kalahkan malaikat tadi. Kelihatannya Yaqub berhasil mengalahkannya. Hanya saja si malaikat tersebut jatuh menimpa bahagian atas pantat ni, maknanya punggung Yaqub, hingga Yaqub ni pincang. Kan dia jatuh atas belakang punggung dia tadi, kan, maka dia pun jatuh jadi pincang. Jalan pincang ni jalan sengit lah. Gitu. Setelah fajar terang, si malaikat bertanya padanya, siapa namamu? Oh, Yaqub jawab. Malaikat itu mengatakan, setelah hari ini kau tidak patut dipanggil nama dengan nama siapapun selain Israel. Malaikat, hari ini kamu tak boleh dipanggil nama lain kecuali Israel. Kenapa? Saya ini pangkat menang lawan Gusti. Kan? Yaqub kemudian bertanya kepadanya, kamu sendiri siapa?
Siapa namamu? Si malaikat itu tidak menjawab, langsung pergi. Yakub akhirnya tahu bahawa orang tersebut adalah malaikat. Pada pagi harinya Yakub berjalan dengan kaki pincang. Pincang kan? Yakub menatap ke depan. Ternyata kakaknya Aish datang bersama 400 prajurit. Yakub maju di hadapannya. Setelah melihat kakaknya, Yakub sujud di hadapannya selama 7 kali. Inilah penghormatan mereka pada masa itu. Dan syariat akan bagi mereka, seperti halnya para malaikat sujud kepada Adam sebagai penghormatan. Itu juga dilakukan saudara Yusuf dan ayahnya yang akan dijelaskan berikutnya. Saat melihat Yakub, Aish menghampiri, memeluk, mencium dan menangis. Setelah itu Aish melihat sejumlah wanita dan anak-anak. Aish bertanya, "Di mana kau memiliki mereka ini?" Yakub menjawab, Allah memberikan semua itu kepada budakmu ini. Dua budak wanita berserta budak anaknya lalu maju lalu sujud. Mereka sujud untuk Aish. Leah dan anak-anaknya mendekat lalu sujud untuk Aish. Setelah itu juga Rahil dan anaknya Yusuf juga sujud untuknya. Yakub meminta dengan sangat agar Aish mau menerima hadiah yang ia berikan. Aish pun menerimanya. Aish kemudian pulang dan berjalan di hadapan. Disuruh Yakub bersama keluarga, haiwan, ternak dan budak-budak miliknya menuju Gunung Sir, iaitu di Palestin. Saya melintasi kawasan Sahur, Yakub mendirikan sebuah rumah dan naungan untuk haiwan-haiwan ternak miliknya. Setelah itu, ia melintasi Orishlim, perkampungan milik Syakhim. Yakub lalu singgah di sana dan membeli tanah perkebunan Syakhim bin Jumus seharga 100 ekor kambing. Yakub kemudian mendirikan tenda, kemah, tenda ni kemah lah, di sana dan membangun sebuah tempat penyembelihan haiwan kubur yang beri nama Eli. Haiwan korban, sebuah tempat nama tu nama Eli. Tuhan Israel, Allah memerintahkan Yakub untuk mendirikan tempat itu. Dan dari tempat itu pula Yakub akan berkuasa. Inilah tempat Baitul Maqdis saat ini yang selanjutnya direnovasi oleh Sulaiman bin Daud, Nabi Sulaiman lah, alaihi wassalam. Itulah tempat batu yang sebelumnya ia diberi tanda dengan minyak seperti yang telah kami sebutkan sebelum ini. Sakhrah tu kan. Ahli kitab menyebutkan kisah Dina bin Yakub binti Laya dan peristiwa yang terjadi bersama Syakhim bin Jumur yang memaksa memasukkan Dina dalam rumahnya, lalu ia pinang oleh ayah dan saudara-saudaranya. Saudara-saudara Dina mengatakan, "Jika kalian mahu berkhitan, kami akan berpisah dengan kalian dan juga sebaliknya. Kerana kami tidak mau berpisah dengan kaum yang tidak khitan." Mereka menerima permintaan itu. Lalu mereka semua berkhitan. Pada hari ketiga, rasa sakit yang mereka rasakan akibat khitan kian parah. Anak-anak Yakub lalu menyerang dan membunuh mereka semua. Apa benda ni? Cerita ni. Mereka membunuh Syakhim dan ayahnya Jumur kerana tindakan buruk yang mereka lakukan. Di samping mereka juga kafir dan menyembah berhala, kerana itulah anak Yakub membunuh mereka dan mengambil harta benda mereka sebagai rampasan perang. Rahil kemudian mengandung dan melahirkan seorang anak bernama Bunyamin. Hanya saja Rahil kesulitan saat melahirkannya hingga meninggal dunia setelah sejanin lahir. Yakub mengubur Rahil di Afrat, makam Rahil yang ada hingga saat ini. Yakub memiliki 12 anak, mereka semua lelaki. Anak-anak daripada Laya adalah Robil, Syam'un, Lawai, Yahuda, Isakhir dan Zabalun. Anak-anak Rahil adalah Yusuf dan Bunyamin. Anak-anak daripada budak milik Rahil adalah Dani, Naftali. Anak-anak daripada budak milik Laya adalah Ja'ad dan Ashir. Yakub kemudian menemui ayahnya Ishaq dan tinggal di dekatnya tepatnya di kampung Hebron. Di tanah Kan'an, tempat Ibrahim tinggal. Setelah itu Ishaq sakit dan meninggal dunia dalam usia 180 tahun. Ya, jenazahnya dimakamkan kedua anaknya Aish dan Yakub bersama ayahnya Ibrahim di sebuah gua yang ia beli seperti yang telah disebutkan sebelumnya. Okey, disempurna kita sila bandingkan dengan tarikh At-Tabari. Kemudian yang keenamnya kisah-kisah tentang Yakub dan kakaknya disebutkan dalam perjanjian lama, kan, Old Testament. Ibn Katsir tidak menyebutkan sumber-sumber Islami. Ini semua sumber Israiliyat yang kita baca tadi. Kisah disebut dalam kitab-kitab Yahudi tadi lah, ataupun kitab-kitab Nasrani. Jadi Old Testament lah, Taurat tu kan. Habis tu. Baik, kejadian-kejadian luar biasa dalam kehidupan Bani Israel pula.
Tengoklah kisah. Pertama, kisah Yusuf bin Rahil. Rahil ni mak dia kan? Mak dia. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan satu surah Al-Quran terkait kisahnya. Dan agar hikmah pelajaran, etika dan perintah yang ada dalam menjadikan iktibar pelajaran. Ya. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Kan dalam surah Yusuf. Ayat di sini Ibnu Katsir rahimahullah taala datangkan ayat pada surah Yusuf ayat 1, 2 dan 3 kan. Sebenarnya surah tu cerita tentang Nabi Yusuf alaihissalam. Buka surah Yusuf. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Maknanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Alif lam ra. Ini adalah ayat-ayat kitab Al-Quran yang jelas, ya. Sesungguhnya mengerti, sesungguhnya kami menurunkannya sebagai Quran berbahasa Arab agar kamu mengerti. Kami menceritakan kepadamu Muhammad kisah yang paling baik dengan mewahyukan Al-Quran ini kepadamu, dan sesungguhnya engkau sebelum ini termasuk orang yang tidak mengetahui. Huruf-huruf potongan di awal surah sudah kita bahas di awal tafsir surah Al-Baqarah. Bagi yang ingin mengetahui secara jelas, silakan dibacalah. Surah-surah ini secara utuh juga sudah kita baca sejumlah tempat dalam kitab tafsir. Berikut akan kami sampaikan kisah ini secara singkat, kata Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Inti penjelasan terkait masalah ini, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memuji kitabnya Al-Quran yang ia turunkan kepada hamba dan rasulnya SAW dengan bahasa Arab yang fasih dan jelas, difahami oleh siapapun yang memiliki akal, cerdas dan suci jiwanya. Al-Quran adalah kitab paling mulia yang turun daripada langit, ya. Diturunkan oleh malaikat paling mulia kepada manusia paling mulia di waktu dan tempat paling mulia dengan bahasa paling fasih dan jelas. Untuk kisah-kisah masa lalu ataupun yang akan datang, Al-Quran menyampaikannya dengan sangat baik dan jelas. Jadi Al-Quran ni bukan buku cerita, ya. Al-Quran ni bukan buku novel. Buku novel ni dia cerita permulaan dia, kemudian pertengahan dia, kemudian ending dia macam mana. Itu buku novel. Dia ada kronologi cerita dia apa semua kan. Jadi Quran tak, Quran ni saya cerita tadi kisah ni tak habis lagi mas. Lepas tu bawa main kisah lain pula. Kisah lain cerita tak habis, kisah lain pula. Jadi maknanya kita rabukan kisah-kisah tadi sebab dia bukan buku cerita. Al-Quran bukan buku cerita, Al-Quran kitab petunjuk. Memperlihatkan kebenaran yang diperselisihkan manusia, menolak dan membantah kebatilan serta kepalsuan yang ada. Ini Al-Quran. Untuk perintah-perintah dan larangan-larangan, Al-Quran adalah syariat yang paling adil, manhaj paling jelas. Manhajnya pada manhaj ni cara jalan paling jelas, hukum paling jelas sekaligus adil. Seperti yang Allah firmankan telah dalam surah Al-An'am ayat 115. Mari kita tengok surah Al-An'am ayat 115. Telah sempurnalah kalimah Rabbmu, kan? Al-Quran sebagai kalimah yang benar dan adil, iaitu benar dalam berita-berita yang disampaikan, adil dalam perintah dan larangan. Ini Al-Quran. Okay. Benar dan adil. Kemudian adalah kerana itu Allah Ta'ala berfirman, kami dalam surah Yusuf ayat 3 yang kita baca tadi lah. Yusuf ayat 3 tadi kan. Kami menceritakan kepadamu ya Muhammad kisah yang paling baik dengan mewahyukan Al-Quran kepadamu, dan sesungguhnya engkau sebelum itu termasuk orang-orang yang tidak mengetahui. Seperti yang Allah firmankan dalam surah berbeza, surah Asy-Syura ayat 51 dan sampai 53 lah. Surah Asy-Syura 51, 52. Okey. Dia start pada ayat 52, bukan start pada ayat 51. Ni dia start, dia tulis ni 51 sampai 53 kan. Sebenarnya dia start daripada ayat 52. Pun boleh tanda di situ, maknanya bukan 51, 52 ni. Dan demikianlah kami wahyukan kepada Muhammad iaitu Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya engkau tidak mengetahui apakah kitab Al-Quran itu dan apakah iman itu. Tetapi kami jadikan Al-Quran itu cahaya. Dengan itu kami beri petunjuk siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami
dan sungguh engkau benar-benar membimbing manusia pada jalan yang lurus. Itu jalan yang miliknya lah, jalan Allah yang miliknya lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Ingatlah segala urusan kembali kepada Allah. Kemudian dalam surah ni juga ayat 99, kita tengok 99. Ni bukan surah Syura ni kan. Surah Syura. Bukan ayat ni. Kita kena cari ayat dia. Demikianlah wa kadzalika qussu. Ya, cari kan. Tapi bukanlah surah Syura ni. Surah lain sekejap. Siapa boleh tahu surah mana ya? Tak dapat detect ya. Demikianlah kami kisahkan kepadamu Muhammad sebagian kisah umat yang telah lalu dan sungguh telah kami berikan kepadamu satu peringatan Al-Quran daripada sisi kami. Barang siapa yang berpaling darinya, maka sungguh ia akan memikul beban yang berat dosa pada hari kiamat. Mereka kekal dalam keadaan itu dan sungguh berat, sungguh buruk beban dosa itu bagi mereka pada hari kiamat. Sebab kita nak tulis dalam bahasa Arab ni kan macam-macam dia perkataan boleh ada. Sebab tu cari tak jumpa. Ya. InsyaAllah nanti Ustaz cari balik lah. Surah Syura. Dia kata surah Syura ayat 99. Tapi surah Syura ni sampai ayat 53 je kan. Kita tengok boleh. Syura. Ya, surah Syura hanya sampai 53 je ayat dah. Tiba-tiba dia tulis surah Syura di sini. Ayat 99, 101. Tak kena, bukan surah Syura ni, surah lain. Surah Syu'ara pun bukan dia juga. Tak apa, nanti kita cari balik ya. InsyaAllah. Ini kita cari semula. Kalau siapa dapat cari, tolong beritahu. Tapi Ustaz ada kitab, kalau dalam kitab dalam bahasa Arab tu, kita boleh detect lah. Kalau kitab dalam bahasa Arab ni, kitab Ustaz baca pun kitab terjemahan macam kamu juga. Kitab ni. Okey, kitab Arab pun dah tak baca lah. Kita tengok balik, kita tahulah. Bila buka kitab Arab, kita boleh tahu lah surah apa. Baik. Itu kemudian ini kita patah balik nanti ya, insyaAllah. Kita balik surah apa nanti. Yang diriwayatkan dalam Musnad dan At-Tirmizi dari Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu secara marfu' dan mauquf. Marfu' dan mauquf ni kamu nak tahu istilah dia kena belajar ilmu mustalah hadis lah. Marfu' ni satu yang sampai kepada Nabi SAW. Sanad dia disebut kata Rasulullah, dan mauquf ni maknanya sampai kepada sahabat, kata sahabat gini gitu. Baik, siapa mencari petunjuk dari selainnya Al-Quran, Allah menyesatkannya. Imam Ahmad menuturkan, Suraij bin Nu'man bercerita kepada kami, Hisham bercerita kepada kami, Khalid berceritakan kepada kami dari Sya'bi, dari Jabir, suatu ketika Umar bin Khattab datang menemui Nabi SAW dengan membawa sebuah kitab yang ia dapatkan daripada sebagian ahli kitab, lalu dibaca di hadapan Nabi SAW. Beliau SAW marah dan berkata, apakah kalian bingung dalam menjalankan syariat Islam sampai kalian mengambil ajaran daripada Yahudi? Wahai Ibnu Khattab, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh aku telah membawakannya syariat dalam keadaan putih dan bersih. Jangan sampai kalian bertanya kepada mereka Yahudi tentang apapun, lalu mereka menyampaikan kebenaran. Kemudian kalian mendustakan kebenaran itu, atau mereka menyampaikan satu kebatilan pada kalian, lalu kalian percaya. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, andai Musa hidup dan tidak bisa berbuat apapun selain mengikuti syariatku. Sanadnya sahih. Dan dia sebagaimana disebut oleh Imam Ibnu Katsir bahawa sanad dia sahih lah. Ahmad juga meriwayatkan hadis ini melalui jalur lain daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Disebutkan Rasulullah kemudian mengatakan, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, andai Musa berada di tengah-tengah kalian, lalu kalian mengikutinya dan meninggalkanku, kalian tentu tersesat. Kalian adalah umatku dan aku adalah Nabi kalian. Kata Nabi SAW. Jalur-jalur riwayat hadis ini juga bentuk-bentuk matanya sudah disebutkan di awal, bahagian awal surah Yusuf. Sebahagian matan hadis menyebutkan Rasulullah SAW menyampaikan khutbah di hadapan khalayak. Dalam khutbahnya beliau mengatakan, wahai semuanya, sungguh aku diberi jawami'ul kalim. Singkat kata, namun dalam maknanya luaslah. Kan? Dan penutup-penutupnya, wahyu disampaikan kepadaku seringkas mungkin dan aku telah menyampaikannya kepada kalian dalam kondisi putih bersih. Maka janganlah kalian bingung, jangan sampai orang-orang bingung membuat kalian terpedaya.
Setelah itu kalian memerintahkan, setelah itu beliau Rasulullah memerintahkan seluruh isi lembaran-lembaran tersebut untuk dihapus huruf demi huruf, yakni kitab Taurat yang dibaca oleh Nabi oleh apa nama Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian nanti insya-Allah Yusuf mendapatkan tugas kenabian. Kita baca balik nanti ya. Dari situlah. Ya, tadi Ustaz cari baliklah. Kalau siapa dapat cari, baguslah. Kan? Disebut surah Syura 99, 101 ni tak betul. Sebab surah Syura sampai ayat 53 saja lah dia. Itulah yang saya kata. Jadi kita berhenti di sini dulu, insya-Allah sambung lagi lah di masa yang akan datang. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله تعالى أعلم بالصواب.